gran momento. El compartir mis vivencias fue muy bello. Además, recordar y verlos a todos ustedes reunidos en este mi cumpleaños me llena de alegría y satisfacción al ver que lo que inicié un día se hizo realidad en todos y cada uno de ustedes, esa gran hermandad. Siempre listos y hasta pronto.